Thawngchimtu caah thlacamnak kan ngei lai. Assistant Secretary nih thanh cang natein zaangfah tein nizan i certificate min palh piak sualmi le min tial manh lomi kha a dih le cang kan keimah sin a rak hlam ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Thla kan cam hna lai kan zapi tein. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Sunpa lingannak vialte nangmah ta si zungzal ko seh. Bawipa nihin chun na dawtnak na vel na zaangfahnak thawngin Bawipa thangṭhatnak hlan siseh, chaw le van siseh, Bawipa na biathiang relnak in siseh, thlacamnak in siseh, Bawipa nangmah thangṭhat le biaknak caan ṭha caan sunglawi na kan pek pinah a sunglawi tukmi na thawngṭha bia chimnak zong in Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa caan na kan onh rih caah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa hin chun ah na hman zungzal mi na salpa sia Pastor Zahelian zong na hmaika Bawipa na bia a chim lai tikah hin Bawipa na bia nangmah lila nih dirkamh law chimpi ṭhan rih law Bawipa a chim hnga dingmi nangmah na tinhpiakmi pakhat hmanh Bawipa tlolh lo tein a chim khawh nakhnga ding caah le Bawipa amah duhnak Bawipa a chim sual nakhnga lo zong nangmah nih a hmurka le dang kilven piak hram law culawng si loin Bawipa a ngaitu vialte hna nunnak zong kan lungthin kan ruahnak kan hna kan mit kan kut kan ke kan zeizong vialte nangmah nih kan kilven piak law hi Bawipa na bia hi Bawipa kan lungthin Bawipa lei ṭha Bawipa thlaici ṭha bantukin a tlak dih i kanmah le kan herhnak zawn cio ah Bawipa nangmah sunparnak caah Bawipa hi na bia hi kan ngaih khawh i kan i nunpi khawh i Cuticun Bawipa a theih ngaimi vialte hna hika a ṭhumi si hna seh, online i Bawipa a ngaimi si hna seh, a rak ngai lai dingmi zong nih si hna seh, Bawipa hi na bia hi Bawipa an nunnak caah kap hnih har vainam bantukin sullam neih hrimhrim nak lai a ngaitu vialte zong nangmah nih kan bawm hram ṭhan ko sawh. Na salpa Bawipa nangmah na dirkamh lai i hi na fapa hmangin nangmah sunparnak caah na bia na chim ṭhan lai caah lunglawmhnak he a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Thla ka campiaktu Pastor Van Cung zong a kai lawm timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh i Cathiang ka van rel hlan ah van chim ta ka duhmi cu zarhkhat ah hin suimilam 168 a um. 168 a um i cu chungah CABC Khrihfabu min in Sunday ah hi corporate worship kan timi hmun khat te ah Pathian kan thangṭhat caan hi pahnih suimilam 2 le minute 15 a si. Le cucu hiti van ti ah khin cun a tawimi te khi si ko. Na belte in hika man Pathian biak kan rat tikah hin Pathian biak ding maw kan rat maw cuti si lo si le pumh a chuah caan ah khin dah hika hmun ah kan rat timi hi tuchun caan ah serious tein biahalnak pakhat cu van i tuah ti ka duh. Zeirong ah ti si si ahcun kan i pumh tikah a dih hlan ah zeirong dah kan chuah lengmang? Thlacam lio ah zeirong dah kan chuah lengmang? Ṭha tein van i ruah ngaingai si si ahcun Pathian zei kan rel lo si. Ka khuaruahhar tawnmi cu pumh pumh a dih hlan i a chuakmi hna Pathian nih fak tukin dan an tat rih lomi hna hi Pathian nih a vel an tlaihpiak rih hna caah a si. Kan pulpit cung hin kan chim pah lengmang i cu i nan ngaih lo si si ahcun dan an tat tik hna ah khan nan i domh cawk ti lai lo. Rian ṭuan ding hna na si ruang i a tlai ding hna na si ruang si si ah khan cun Pathian zong nih cun an theihthiam khawh men ko na tein tuah ni ka chuah lo ahcun motor a jem tuk lai timi ruahnak hna i tuah ni na chuah sual si si ah khan cun khakha cu Pathian nih na cungah dantatnak a tlunter ti lai. Tuacun pumh a dih hlan ah 12 in kan thok i 2 le 15 a dih tuni zong hi pakhat le atu minute 1:20 si le kai timhmi hi minute 40 in 45 hrawng lawng si. Cucu ka chim ko lai. A dih tikah ka mak ka mak ti lai i 2 le 15 tiang zong kan pha hlei lai lo. A caan ahcun kan phak caan um, a caan ahcun kan phak lo caan um. Nabil tein kan va phak zong phak lo zongah hika hin thangṭhat thluachuah thangṭhatnak hla kan sak cuahmah lio ah cucun thluachuahnak an pek lio ah a ruirui i kan chuahmi hna hi hika hmun ah Pathian biak ding in na ratmi na rat hnawhchanmi Pathian zei na rel lo si ti kha rak thei peng ko. Amah Pathian biak lio caan hmanh i Pathian zei na rel lo si si ahcun ka chim ngammi cu Monday to Saturday, Monday to Saturday na duh ning pawn um lai. Na ruahnak zongah khan Pathian kha na chia hrimhrim lai lo. A fiang tuk a chim ngam bakmi si. Pathian biak lio caan hmanh i Pathian kan upat lo ahcun zeitindah kanmah pumpak cio te i innchungkhar i kan umnak, rian kan ṭuannak, kan ṭuan kan len kan vahnak zeitindah Pathian cu Pathian cu upatnak cu kan pek khawh hna a si kho lomi si. A si kho lomi si. Cu ahcun Nitin aw hi Pathian biaknak caan te kan rat lio i suimilam 2 le minute 15 chung te Pathian kan biak lio ah hin cun i biatak u. Pathian biak lio caan hmanh nai biatak lo si si ah khan cun nangmah pumpak tein umnak ah khin cun nai biatak lai ti hi cu ka zum ka zum bak lo. Le khate kha i serious hna usih. Tuni zong ka chim la i a dih tikah hika hin thangṭhat chuahnak thla kan sa la i Kei cu kan zoh ko hna lai. Kan zoh ko hna lai. Hodah a chuak lo chuak timi kha kan zoh hna lai. Zirong a ti si si ahcun ka cu ka chim bantuk khan Pathian biak timi cu kan i serious dingmi si. Pathian biak lio man i kan i serious lo si si ahcun adang na rianṭuannak ah khin cun nai serious lo ti khi cu a fiang tukmi si. Atu tiang nunnak an pe rihmi, rianṭuan khawhnak thazaang an pe rihmi, fanu fapa dawh an pe rih an petu kha Pathian dawh si cu aw. Cu Pathian cu dawh ka hin ka thla in thlacamnak in a bia in thawhlawm in cun zumtu pakhat le pakhat i hawikomhnak in bia ka kan ratmi si cu. Cun Pathian hi upat ko na usih ti kha tuchun caan ah hika hmun ah van in sawm hna ka duhmi si i thluachuah thluachuah pek lo zongah khan ka van in zoh te hna lai le ka kha cu nan chuah sual si si ah khan cun a rauh hlan ah Pathian nan cungah nan i ruah lo ning in dantatnak cu a tlun te ko lai ti kha hika hmun ah hin prophecy ka van tuah. Prophecy ka van tuah mu. Cathiang ka van rel lai. Thessalon khatnak a ngan panga a hme lei sarihnak kha si a zungzal in thla cam u. I Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le tukum hi thla thum chung hrawng kan Khrihfabu hi tihin kar kan hlang lai tiah timlamnak kan nei i thawngṭha chimtu paoh hi kanmah nih kan duhmi i thim si loin worship committee nih thawngṭha chim dingmi kan Bible cacang te kha a kan tar piak a kan pek cio i mah kha Bible ca a kan pekmi tete kha chim ding in thla thum chung kar kan hlang lai i cu i a ṭhat ko si si ah khan cun thlaruk chung khi kan hei peh te lai i cu i a kan i har ko dawh kan ti si si le kan thlen nawn te lai ti kha worship committee nih kan van i timhmi kha si i Bible ca ka relmi ka van chim hlan te ah van chim ta ka duhmi cu tukum chung Bible tukum i 2025 i kum thar i Bible ca kan zuhmi zong kha Bible ca cang cang 60 a si a zapi te mu cang 60 si i thlacamnak lawng te si la la keimah nih ka van tuahmi si la a tuahtu zong keimah lila ka si i keimah zong nih ka tuahmi lila si ko bu ah hin hi ka tu nai i ka van relmi Bible cacang te hi zuk ning ti hi ka saduhthah a si ve le kum thar zan ah khan Bible cacang an van kan phawt tikah khan kei zong nih hin mah kha ka van zuh ve tikah hin a zungzal in thla cam u timi te kha ka van zuh tikah kei zong keimah pumpak tein kai lawm timi kha van chim ka duh i tukum cu kan theih bantukin Bible cin kan kum le thlacam kum a si tikah khan Bible ca kan zuhmi lila zong hi thlacamnak lawng te siseh ti kha kan kan hei ruahmi si tikah khan kan zuhmi lawng kan zuhmi vialte zong kha thlacamnak lawng te si lai i ka kha kha a cheu cu nan zuhmi zong kha nan i theih ti lo nan philh cang rua ka ti le Bible cang kan zuhmi te hna khi sullam a neimi si tikah khin khan nan zuhmi te kha a si khawh chung in kum khat tal chung kha cu nunpi khawh zong nunpi khawh zong kha i zuam u law cun tu tu kum zong hi atu tiang hi Sunday pumh caan pumh caan poah ahcun thlacamnak kong timi kha kan kan hei chim lengmang i cu i thla hna kan cam rih lo pumpak tein thlacamnak hna kan nei rih lo si si ahhin cun Folizang ti cun thla cu kan cam kho folizang tein thla hi kan cam kho lai lo le thla kan cam lo si si ahhin cun kan nunnak hi cu hmailei ah fekfuan tein karhlan khawh timi hi cu a har ngai ding ding mi khi si. I Bible ca Thessalon khatnak kuat hnihnak te hi a background te a tawinak te man zoh ta usih law a ṭialtu cu Paul a si. Cun a ṭialmi ni le caan hi AD 51 in 52 a tuan lei pawl khin a si lai tiah hi Bible scholar pawl nih a kan chimhmi si i hi Thessalon khua i ummi Khrihfabu cu Paul nih a voi hnihnak missionary a kal ah khan a dirhmi a si i Thessalon khan a kal Jew mi pawl sinah khan a kal synagogue khan a kal i cun Jew mi pawl sinah thawngṭha kha Jesuh Khrih thawngṭha kha a chim. A cheu nih an cohlan, a cheu nih an cohlang lo i a cohlang a cohlang lomi minung pawl nih khan Paul kha hrem ding le serset dingah khan an va fuh i cucun Paul kha Thessalon in Berea khua ah khin a va zam. Cu Berean khua i a um lio zong ah cun thawngṭha cu a chim i thawngṭha a chim ti kha Thessalon khua i a ummi Jew mi pawl a rem lomi pawl nih khan a kan thawngṭha chim Berean khua khan thawngṭha chim la kan va kal hnawh lai an ti. Cu ahcun an va kal hnawh ṭhiamṭhiam i cu cun Paul cu Berea in Athens ah khan a vai ṭhial cun Athens in Korin ah khan takhan a va kal i cu ahcun amah lila nih khan a dirhmi a si tikah khan Timote le Silas zong kha zeidah a lawh hna va zoh u tiah Paul nih a hei fial hna i khakha Timote le Silas nih Paul cu Korin khua i um lio ah khan an hei ton i report kha an hei pek tikah Thessalon khua i Khrihfabu zumh awk tlak te i an um cucun zumhnak ruangah hrem an tong i a phunphun in harsatnak an tonmi an tong ko na tein Jesuh Khrih cungah zumh awk tlak tein an ummi kha Paul le Silas nih Paul Timote le Silas nih Paul sinah cun an hei chim than tikah khan Paul nih Thessalon kuat khatnak le kuat khatnak kha ca a hei kuatmi hna si i thlakhat hi a hei rauh hnu ah khin Thessalon kuat hnihnak zong kha Paul nih khan ca a hei kuat ṭhanmi hna kha a si. I mah hihi a tawinak in van chim si khan cun Paul nih ca a kuatmi hna khan Pathian sinah lunglawmhnak in thla a hei cawnpiakmi hna kha a hei ca a hei chimmi hna kha si. Cucun amah lila zong Thessalon khua i a um lio ah khan zohchunh awk tlak tein a um zia le mi hnahnawhnak a pek lo zia zong kha a ngan pahnihnak ah khin a hei langhtermi si i a pathumnak ah khan nannih zong cu caah cun nitin te nan nunnak ah hin soisel awk um lo tein thianghlim tein nung u tiah khan a hei forhfial hna i cucun a ngan palinak ah cun Jesuh Khrih a voi hnihnak a rat ṭhan lawng kha a hei langhter i cucun a panganak ah cun hi a ngan panganak ah cun nitin tein zohchunh awk tlak tein le zohdawh tein le cu i caan donghnak lei kong ah khan i timlam u timi hoih khan ca a hei kuatmi hna kha si i cucu tuni kan zoh dingmi zong hi a ngan panga a hme hlei sarihnak a zungzal in thlacam u timi kha tu chun caan zong ah hin kan van zoh dingmi khi a si. Le hika hmun ah hin a zungzal in thlacam u timi hi Mirang ca in khin cun without ceasing tiah khin a hman i ngol lo in tiah a ti le Reverend Dr. Rual Uk nih cun a kan lehpiak ning ah khin cun ngol lo in timi biafang khi a kan hman piak le hi hi without ceasing timi biafang te hi Biakam Thar chungah Paul nih voi li in a hman, voi li in a hman i a hmannak hi Thessalon chungah voi thum in a hman i Rom chungah khin voi khat in a hman. Thessalon khatnak a ngan pakhat a hme pahnih ah khin ngol lo in timi le Thessalon khatnak a ngan pahnih a hme 13 chungah ngol lo in, cun Rom pakhat a hme pakua chungah khin ngol lo in, cun Thessalon khatnak atu tunai kan relmi a zungzal in thla cam u timi kha voi li a hmanmi kha si i cun without ceasing timi nih a langhtermi, ngol lo in timi nih a langhtermi cu hi Bible thiamsang pawl nih a kan chimh ning ah hin khuh he khin a kan tahchunh piak. Minung pakhat kha a khuh ngai kan ti tikah khin 24 hour kha a khuh lo cu, a hei khuhmi cu a caan ahcun vok te a van khuh i kha a khuh kha a van ngol caan te kha um, a van ngol caan te um i khan a van puang lo si le a khuh ṭhan i mah kha a tu lo cu ka khuh ngai kan ti tikah khin a ho paoh 24 hour cun kan khuh lo. Khuh caan te kha um, ngol caan zong kha a um ve. Cu ve bantukin hi hi without ceasing timi zong hi ral tuk he khin example a kan lak piak. Ral tuk timi cu atu zongah Kawlram ah ral kan tu cuahmah. Ral kan tu cuahmah khin atu hin kan tuk ka tein atu tiang zong Kawl ralkap mipi ralkap kha chun tlak zan khuadei bak an i kap lo cu. Satin kum li chung kha an i kap cang. Kum thum kum li chung an i kap cang. A caan ahcun mipi ralkap pawl nih Kawl ralkap pawl kha an hei doh chial hna, an doh i an hei tei hna si le an kir ṭhan i an um i an um i cun Kawl ralkap nih khan an van tuk ṭhan hna, cucun an kir ṭhan, an i din, ni thum ni li an i din, cu hnu ah an i tu ṭhan, an i tu ṭhan, bak kha a kal lengmang mi kha without ceasing tiah a ngol lo in a zungzal in timi kha a sawh duhmi cu a si. Le minung sinak cun a zungzal in timi cu 24 hour cu thlacam khawh cu si lo. Zeiruang ti minung kan nunnak ah ih te hna hi kan hau, ih te hna zong hi Pathian nih thlaw a kan chuahmi khi si. Thlaw a kan chuahmi si tikah ih te hna zong hi minung kan taksa sinak nih a herhmi si i minung cu a tam bik ih loin zan hlei khat tiang hrawng kan um kho tiah a kan chimh i zan hlei khat hnu ah khin cun taksa sinak nih a celh ti lo tikah minung kha kan thi tawn. I 2002 lio zongah World Cup lio ah khan Taluk pa kha bawlung World Cup khat khan a zoh peng i zan hlei khat chung it loin a bawh peng i a zan hlei ni hna kha cun a thi tiah an chim le hei chim duhmi cu ih timi hna zong hi Pathian nih kan pumsa nih a herhmi si caah a kan pekmi si i cuahcun a zungzal in thlacam u ti tikah hin 24 hour bak ngol lo bakin cam timi cu practical ah cun a si kho lomi ka si. Cuahcun without ceasing timi nih hika hin a sawh duhmi cu um ṭhan lengmang ti kha a sawh duhmi ka si. Um ṭhan lengmang. I ngol lo in ngol lo in 24 hour chung bak he tiah thla va cam kha zungzal in thla cam u timi nih khin a sawh duhmi si loin zungzal in thla cam u timi nih hika hmun ah a sawh duhmi cu nitin tein tuni ah hin zingka ah zingka tho ka zingka tuan te a thomi na si si ah khan cun tuni ah na tho lai thaizing ah zingka te na tho lai kiptu ah na tho lai nitin tein na thlacam caan te na fuh pengmi kha zungzal in thla cam u ti kha a sawh duhmi khi a si. I Genesis a ngan pariat a hme 20 ni chung kan hmuhmi cu tuh caan a um lai i ṭuan caan zong a um lai. Khuasik caan a um lai i khualum caan a um lai. Ṭhal caan a um lai i fur caan a um lai. Chun a um lai i zan a um lai. Hi hna hi zeitik hmanh ah an dong lai lo a ti. Cuahcun minung kan nunnak ah amah le a caan te an um i thlacam caan zong a um, Pathian bia rel caan zong um, ih caan zong um, ṭuan caan zong um i ei caan zong um i amah le a caan te kha rak um dih. Cuahcun thlacam caan timi te zong hi Jesuh Khrih thisen in tlanh cangmi hna nunnak ah cun tu thlacam caan kan timi cu amah Jesuh Khrih he i pawlkomh caan a si tikah cu caan te zong cu zungzal in ngol loin kan tuah peng dingmi khi a rak si. Cun minung pakhat hi thlarau in hrin ṭhan a si taktak maw si taktak lo tiah theih khawhnak ca ding ahcun zeitindah example a kan lakpiak ti si ahcun when a child is born he cry or she cry. When a man is born again he pray a ti. Ngakchia khi bawhte khi a chuahka te ah a ṭah si si ahcun cu a sullam cu a ṭah nih a langhtermi cu a nung tinak si cu aw. Bawhte khi a chuahka te a ṭah lo ah khan cun zeidah si cang aw a thi maw si na maw pakhat khat chanbaunak um cang ti kha kan theih cu. Cu tikah a ṭahnak ca dingah khan doctor te nih he tiah a bengh zong an bengh cu aw. Zeirungah a ṭah si si ahcun aw a nung ti kha kan theih. Cu ve bantukin minung pakhat zong hi a hrin ṭhan taktak si si ahcun thla a cam. Paul zong zei si lamkaltu pakua chungah khan a hrin ṭhan Jesuh Khrih a ton hnu ah zeidah tuah? Paul khi va kal asina khin va kal hmanh thla a rak cam cuahmah kan hmuh lai tiah kan ti. Cun hika hmun ah a rami vialte hna zong hi nitin tein hi a zungzal in ngol loin thlacamnak nun thlacam kan neih lo si si ahcun a fiang komi cu thlarau in hrin ṭhan kan si tak maw sik tak lo ti kha kan i zoh ṭhan hau. Raw ei lai te hna, i lai te hna, thawka te hna thla kan cammi khi cu Muslim zong nih an tuahmi si, adang pawl zong nih an tuahmi khi si ko. Khi khi cu religious activities cu biaknak sawsawh in an tuahmi khi si. Tak ngai ahcun Khrihfa mi lawng hi thla cammi kan si lo cu. Biaknak a neimi a tam u cu thla an cam cio dih ko. Cun raw kan ei lai te hna, kan i lai te hna, kan thawk te hna i thla kan cammi khi maw thlacam tiah maw ruat lai u ci. Khi khi cu biaknak phun in kan tuah kel kan tuah sawsawh mi te pawl khi a rak si. Le hika hmun zongah Exodus a ngan 22 29 42 nak zongah kan hmuhmi cu cu a zungzal in timi zongah hin Exodus 29 42 chungah kan hmuhmi cu Pathian nih khan i a cawnpiak a chimhmi hna cu khanghthawinak raithawinak kha zing le zan in na tuah lai i cucu cu a alh pengmi a si lai tiah pung cat lo tein alhmi si lai tiah Pathian nih a cawnpiakmi hna si i cucu zingka chun zong an tuah lem lo zingka le zanlei tiah khan an tuah pengmi kha si. Le ka hmun ah thlacamnak kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu vawlei cungah hin a sifak dohmi ram ah cun Pathian kan theih ning hi khi a bi deuh. A bi deuh tikah Pathian kan theihmi nunnak nih kan nunnak kha uk lem loin kan nunphung nih cuti sile kan pupa hna sinin a rami zumhnak te hna nih hin kan nunnak hi a kan uk deuh tawn. Cucu atu tiang zongah hin Laimi kan nunnak zongah kan thlacamnak zongah a lang tawnmi cu kan thlacamnak zongah a lang tawnmi cu atu tiang zongah kan Khrihfabu chung zong nan um nan um nan um lai tiah ka zumhmi cu Pathian nih hin hika hmun thengtheng te hi kan thlacamnak a kan leh tiah a zummi kan um. A zummi kan um. Kha kha kha. Bible ca nih a kan cawnpiakmi si lo. Bible ca nih a kan cawnpiakmi si lo. Hika hmun te khika hmun khin ka va kal lai i khika hmun khin ka va kal lai i hika hmun cu Pathian nih thlacamnak ca dingah a lehnak na hmunhma si tiin khi bantuk hna kan kalmi khi a taktak ngai ahcun Pathian kawl loin khika hmunhma ka kan kal hnawhmi si caw kan kal kha kha siasal biak si. Siasal biak si. Kan Khrihfabu chung zongah hin a luan ciami caan ah khan plan kan sui lengmang na tein kan ti khawh lomi cu prayer house kan sa lai kan ti. Kha prayer house kha a ṭha tuk sihmanhsehlaw atu na ka chim bantuk khan zumhnak lei kar kan hlannak ah hin kan nih cu ram sifak in a rami kan si tikah hin Pathian bia he theih tluk in kan thei lo tikah hin kha prayer house kha va sa sual si law kan nunnak ah zeidah a cang kho ti si si ahcun kha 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 hika hmunhma te hi a thiang khunmi si, hika hmunhma te hi Pathian umnak hmunhma si i hika hmun lawng ah Pathian nih kan thlacamnak a kan leh tiin khika hmun kha va kal i a Pathian fuh ti loin khika hmunhma kha va fuh i kha khika prayer house timi hna kha siasal bantuk zong in biak khawh khi si. Cucu Laimi Laimi kan nunnak ah hin kan ton cuahmah mi khi si cu. Pathian bia nih hin inform a kan tuahmi si maw si lo, Pathian bia nih hin a kan chimhmi si maw si lo, Bible ca mu um timi kha zoh lem lo in minung pakhat i a experience maw si lo si le a tonmi hoih khan dawh zumhnak le kar kan hlan lengmang cu. Cucun atu zong ah hin kan nih Laimi chung van ti ko si law adang kha cu a kau tuk lai caah khan Laimi chung zong ah hin ziruang ah dah inn thar lu ah siseh motor thar hna kan caw, kan fale hna birthday ah khin ziruang ah dah Khrihfa upa zong kan sawm hna lo, pastor lawng te kan sawm hna. A ṭha ve ko, sihmanhsehlaw kan ruahnak a um tawnmi cu pastor te thlacamnak hi dawh a tling khun tiah kan ruahmi hi a si lo, a si lo. Pastor pa thlacamnak le thlacamnak kha Pathian hmaika ah ai khatmi si, ai dannak um lo. Le ka chim duhmi cu kha vialte hna kha taktak ngai cun Bible ca nih a kan cawnpiakmi si lem lo na tein kan rak kalpimi, kan rak i ṭhanpimi si tikah khan kan ruahnak te hna cu khin oh pastor te thlacamnak ca a tling khun tiah khin kan ruah tawn cu. Ka cu ka ti peng cu a taktak ngai ahcun Khrihfa upa kan thimmi te hna hi inn thar luh caan kan fale birthday birthday te he kan tuah caan i thlacam hna khin to kan sawm hna ding si ka timi si cu kei cu. Cucu Bible ca zong nih a kan cawnpiakmi si. Natein Bible nih a kan cawnpiak ning in kal lo in kan rak kal ning ke tein kan rak kal caah khan kan thlacamnak zong a hmaan ti lo, kan nun kan nunpi ning zong kha a hmaan tawn ti lo. Cuahcun kan tuahmi thil vialte hna hi Bible ah hin zeitluk in dah a um, Bible chungah hin zeitluk in dah ai ṭial, Bible nih a kan cawnpiakmi a si maw si lo timi khi zoh ṭhan lengmang a rak hau. Cuahcun Jesuh Khrih thawngin hmun thiang bik timi hi a um ti lo. Nangmah le keimah hi Jesuh Khrih thawngin a thiang bikmi kan si cang caah hin khoika kan kalnak paoh hi a thiangmi a si. Prayer house na kal zongah kha prayer house thengtheng te kha a thiangmi si lo. Kha prayer house ah khan a thiannak hmunhma um lo. A thiannak hmunhma cu kanmah hi kan si. Isaac zong Isaac zong lo chungah thla cam ko, Elijah zong tithannak pawngah thla cam ko, Hezekiah zong ihkhun cungah thla cam ko, Nathaniel zong theipi kung tangah thla cam ko, Peter zong inn cungah thla cam ko. Khoika hmunhma poah ah thlacam khawh si i hmun thiang bik timi hi hmunhma a um lo. Tak ngai cun maka biakinn maka hi kan sak mipi zong hi kan sak hlan ahcun pangpar tuan si ko cu, pangpar tuan si ko cu. Chim awk ṭha lo ma hi tu hnu kum zakhat zong ah hin, tu hnu kum zakhat zong ah hin zumtu hna kan va tlau sual si i kan fale hna an va tlau sual si i zumlotu pawl nih kan caw hna seh law hika hi bar bar tuahnak zong ah an hman khawh ko cu. Le a thiang bik kan timi cu a thiang ti lai maw, thiang hlah. Cu ka chim duhmi cu hika hmunhma i a thian a thian a thiannak si lo, a thiannak cu nangmah le keimah hi kan si. Cu ahcun hi hika i a timi Dr. Dr. Bawi Uk nih a kan lehpiakmi superstitious timi khi a hrutmi pupa zumhnak timi le pupa zumhnak a hmaan lomi tiah a kan lehpiak. Khim tuk pupa zumhnak a hmaan lomi nih hin kan nun hi kan uk hlah seh. Zumtu kan nun kan ralrin lo caah hin kan pumpak kan thlacamnak lila zongah a hmaan lomi pupa zumhnak nih hin a kan uknak a tam tuk. Cu chung cun kan chuak kho lo. Cu chungah cun kan i paih peng. Zeirong dah Pathian biatak nih hin a kan luatter lo ti si si ahcun a kan luatter lo bik a ruang cu Pathian biatak ah hin daw kan kan zumhnak hi kan bunh lo cu. Minung pakhat i a experience le a tonmi ah khan daw kan bunh lengmang cu ka cu ka ti peng. Thawngṭha zong kan chim, thawngṭha timi zong kan chim zong ah hin kan chim dingmi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak lawng kha thawngṭha si. Minung pakhat nih thawngṭha chim thiah ti ṭung i a testimony hna a chim lengmang mi kha thawngṭha si lo. Luat u si ti kan duh si ahcun cu kan luatnak ding cu Jesuh Khrih lawnglawng hin a um. A minung i Pathian nih minung pakhat cung minung pakhat hi thi sehlaw cu thihnak in thawhter ṭhan sehlaw a thawhter ṭhanmi kha minung sinah tette a khan tikah khan testimony tuah tikah khan thazaang cu kan i lak ko lai natein mah kha a kan ṭemṭawmtu sal chungin a kan luattertu si lo. Sihmanhsehlaw zapi nih kan duh tawnmi cu Pathian bia chungah hin zeidah ai ṭial i zeidah an chim lai i zeidah an phuan lai i cu Pathian bia hmang cun zeitindah luatnak kan neih lai timi nakin dawh zei bantuk testimony dah an chim lai timi tu kha kan bawh dawh peng cu. A ngeih cu nuam na tein ka ngeih cu nuam na tein kan nunnak ah mah kha luattertu rak si lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi luattertu rak si. Cuahcun kan khuaruah ning zong hi kan khuaruah ning zong hi kan mer hau, kan thlen hau. Kan khuaruahnak lila hin daw Satan nih a kan thlen peng cu a kan thlen peng cu. I rawl Korin kuat hnih dak a ngan a ngan hlei hlei khat a hme pathumnak te kha ka van rel ta la. Ka han timi cu Eve Eve cu rul nih a zernak le li in a hlen bantuk khan nannih zong nan lungthin kha kan Lai caah cun nan lungthin kha a tinak tein Mirang ca nih a hmanmi cu thought ti a hman. Thought timi cu kan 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 ruahnak khi si cu. Nan ruahnak kha a thu sual lai i thiang tein Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual lai ti kha ka phang. Tak ngai ahcun atu hin Khrih kan timi hi Laimi tam u nih cun kan kaa lawng in Khrih kan ti natein practical in kan kalpimi kan nunpimi cu a hmaan lomi pupa zumhnak pupa cawnpiaknak kha kan i tlaih peng ko cu. Cucaah cun thla zong kan cam lengmang le thla zong kan cam lengmang na tein zei ruang dah cu kan thlacamnak hmun cun kan luat khawh lo ti si sia cun kan thlacamnak zong kha Bible ah kan bunh lo cu. Bible ah kan bunh lo. I ka hin a tuanak te ma chim thluma ning law. Tuah cun zeitin dah dong lo in ma lo in zungzal in dah thla kan cam lai. Thlacam caan te kha a ni le caan te cu kanmah nih ṭha tein kan i khiah hau. E minung hi kan i dang cio. Morning person kan um, night person kan um. Kei hi night person ka si. Zing ka tho kho lo. Zing hna paruk ka tho ah khan cun ni li na nga ka mu cang. A nga ti lo. Cun zing tho in thla cam khomi ka si lo tikah zan ah cam ka hau. Cu ve bantukin a cheu cu zan kha tlaipi a ṭhu kho lomi zong kha kan um i zing ah khan duh zong duh lo zong ah panga hrawng ma paruk hrawng ah a thomi khan um ve. Kam to khan zing thomi ka si khan cun zing te tho in thla cam ding, zing tho kho lomi kan si si khan cun zan ah thlacam caan ti kha sia i thla cam peng ding. Hika mun ah Daniel te hna, David te hna zong, Daniel zong nikhat ah voithum voithum thla a cam lengmang. Mah kha a ca khan cun zungzal in a thlacamnak a si. David zong Psalm number 55 a bil siri chungah cun zing in, chun in, zan in te khan thla a cam lengmang ve. Cucu zeisi a zungzal in thla a camnak khi a si. Cucun a zungzal in kha khatalawng thla kan cam lai si hlah, zeitin thla kan cam rih lai. A caan ah cun rian kan ṭuan pah zong in kan thinlung in Pathian kha chawnh khawh peng a si. Bawipa na cungah hin kai lawm cun thlacam kan timi cu i lawmhnak chim zong si i cucun Pathian thangṭhat zong si i cucun kan lung chung i a van chuakmi aw kha ka hawinu kha ka hawipa kha ka fapa caah tiah tawite zong in cam khawh khi a si. Nehemiah a ngan pan hnih a hme pali chung hna cun Nehemiah thlacamnak hna cu second pathum pali te khi si ko cu, tawite khi si ko. Cucun thlacam timi cu a tawi zong tawi kho, a sau zong a sau kho. Le thlarau in hrin ṭhan taktakmi kan si si ah khan cun zungzal in thla a cam peng ding kan si. Atu i bia kan ngeih pah cuahmah lu zongah hin na thinlung in thla na rak cam kho ko. Rianṭuan pah zong in thla cam khawh si, ei pah zong in thla cam khawh si i activity tuah pah zong in thla cam khawh si ko. Cu thlacam kan timi zong cu amen hallelujah ti au thang zong hau lo, bawlung chuih pah zong in Bawipa kai lawm e ti zong ti khawh si. Volleyball beng pah zong in Bawipa kai lawm e ti zong kha ti khawh si. Khakha zong kha thlacam pakhat ah ai tel vemi khi a rak si. Cuacun kan nunnak ah Pathian nih zeidah a kan tuahpiak timi khi kan ruah lo si si ah khan cun thlacam zong kan daithlang ko lai. Bawipa nunnak thaw na ka pek rihmi cungah kai lawm. Kan thinlung kan thinlung takte kan chimmi kha Pathian nih a duh bikmi, a rak cohlan bikmi khi a rak si. Sihmanhsehlaw zumtu kan nunnak ah zeirong dah thla kan cam khawh tawn lo. Hi minung hna pawl hi thla cam kho lomi an si. Thla zong a cam lomi an si. Thla zong an cam lai lo hmailei ah. Mah te ai zami, midang bawmhnak a herh lomi cu thla a cam lo. Kai za ve ko, aho bawmhnak ka herh lo a timi pawl. Pahnihnak ah Mah le mah lung ai hmuih tukmi cu thla a cam lai lo. Self satisfy. A pakhatnak self sufficient. A pahnihnak self satisfy. A pathumnak self righteous. Farasi pawl. Ka ding zungzal tiah ai ruatmi cu thla a cam kho lo, thla a cam kho lo. Amah le mah kha a ding zungzal tiah ai hmuh caah khan Pathian sinah sual phon zong ai tim ti lo. Midang nak kan ka ṭha deuh ti kha ai hmuh peng caah a nunnak ka thla zong a cam kho lo. Cuahcun hi bantuk minung pathum hna hi thla a cam lomi an si. Hmailei zong ah thla an cam lai lo, a luan ciami zong khan thla an cam lo. Hi bantuk minung kan si sual si si ahcun atu te bak ah hin kan sual kan i ngaichih i kan sual kan phuan hau. Pathian hmaika hohmanh a ding khomi kan um lo. Laimi le bang cu pakhat le pakhat ai herhmi lawngte kan si. Ministry sung rian kan ṭuannak zongah pakhat le pakhat dawtnak tein siaherhnak te he a ṭuanṭi dingmi kan si i meeting zongah hin nangmah maw keimah maw tiah ai ti ngam ding zong kan um lo. Dawtnak te he a ṭuan dingmi lawngte khi kan si. A tlingmi hohmanh kan um lo, chanbaumi lawngte kan si, pakhat le pakhat ai herhmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw tuan i ka chim bantuk khan i Korin kuat khatnak a ngan kuat hnihnak 11 a hme pathum chung i a kan ti bantuk khan kan ruahnak lila zong hi Satan nih a kan hlen khawh ca hin hi kanmah le kanmah kan hmuhnak zong kha Satan nih mit cawtter in hi thil pathum hna zong hi hmuhter khawh kha kan si. A luan ciami na nunnak caan ah van i check ve law zeirong dah thla na cam lo, na cam lonak bik cu nangmah te kan i theih ko lai. Cucu thla kan cam tikah zeidah cang cang? Kan i bochanmi zong kha Pathian ah a um ti lo, Pathian ah ai hngatchan ti lo, kan i bochanmi zong kha minung cungah khan si cang, thilri cungah khan si cang, o amah nih a tuah khawh lai, amah nih ti khawh lai timi thilri cungah khan si cang. Cucun thla kan cam lo si si ah khan cun harsatnak kan ton caan zongah khan kanmah nih kan duh ning in rang tukin kan cawlcang. Thla kan cam lo tikah kan nunnak ah zeidah a cang? Pathian duhnak zong kha kan tlolh cang. Thla kan cam lo tikah cun a herh lomi harsatnak zong kan ton. Kan ton lo dingmi harsatnak zong kan tong. Thla kan cam lo tikah caan ṭha kan neihmi zong kha kan tlai kho ti lo. Thla kan cam lo tikah thinphannak, ṭihnak le lungretheihnak nih a kan phak, a kan nenh. Thla kan cam lo tikah chunglei kan neihmi daihnak le lawmhnak hna kha an tlau. Cu thlacam lonak nih a rak chuahpimi pawl khi a rak si. I Pathian nih thlacam hna seh ti hi a kan duh. Cucu a sawm nong a kan sawm i cu thlacamnak timi cu Satan raldohnak ca dingah hriamnam ngan bik zongah a kan pekmi a si natein thlacam timi hi a cam lomi nih, thlacam nun a nei lomi nih, thlacam zong a huam lem lomi, raw ei lai le ih lai le thawhkar hrawng i thlacam ai rinhmi hna minung pawl thla an cam tikah hin Pathian duh ning in thla an cam kho ti lo. Zeitindah thla an cam ti si ahcun anmah duhnak kha Pathian nih rak kan tuah piak seh timi hoih in thla an cam cang. Amah an philosophy ahcun Pathian nangmah cu keimah caah a nungmi na si. Cucaah cun ka duhnak hi rak ka tuah piak timi philosophy in an nunnak kha an khat. Cucaah cun Pathian kha hman an timh. Le cu bantuk hna thla an cam ahcun phone ah kan van chim ahcun mi ong hlai bantuk an si. Mi ong hlai bantuk an si. An thlacamnak ah si, this is what I want and you have to give me. Mai ka duhmi si, na ka pek hau ti kha Pathian kha mi ong hlai bantukin hramhram in nawl an pek. Cu bantuk hna thlacamnak ah cun Pathian nih zeidah a duhnak si, zeidah a plan si timi zong kha an ruat kho ti lo. Zeirong a ti si ahcun nitin tein thla an cam lo caah si i a min mi men in Khrihfa an si ruang zong ah a si kho men. Nitin tein thla a cammi na si si ahcun caan la tein mu thla a cam zungzalmi nitin tein thla a cammi na si si ahcun na cam na doh lai i na cam na doh lai i Pathian duhning in thla na cam na doh lai. Sihmanhsehlaw huam caan lawng i thla cam i chungkhar harsatnak van ton caan, fale harsatnak van ton caan i a thla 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 ka cam hau ti i thla na cam si si ah khan cun atu bantuk lungput hin thla na cam ko lai. Cuahcun Cathiang nih a kan fialmi cu thla cam zungzal u ti kha a kan fialmi ka si. Nitin tein hawi bantukin nikhat ah minute 20 ma minute 30 ma kan cam khawh lo zongah atu caan te hi cu Pathian ca ka pek lai i hi minute 5 te hi cu ka thinlung ka ruahnak ka nunnak dihlak Pathian ca ka pek lai tiin kha minute 5 te ma 10 te kha Pathian sin i caan kan pek tikah khin kan van pek kha a tam deuh tikah cun Pathian duh ning in thla kan cam chin lengmang, thlacam zong kha kan thiam chin lengmang tikah khan kha kha mak zong khi kan siang ti lo. Pathian duh ning zong in thla zong kha kan cam cang. Pathian duhning in kan nunnak kha a kha si sia khan cun kan minung sinak i kan duhnak kha hun samtin a zor chin lengmang ve. Cun Pathian duhning in kan nung i Pathian duhning in kan nun do tikah khin kan ca zongah thluachuahnak le himnak kha a rak um deuh. Cun zeruangah dah atu tiang na nunnak ah Pathian sinin hmuhmi lei thluachuahnak hmuh tluk in na hmuh lonak, nan innchungkhar zong ngandam tluk in a dam lonak vialte hna hi taktak ngai ahcun Pathian duhning in si loin nangmah duhning in Pathian sinah thla na cam peng caah khin si. Cucaah cun camutu na thlacamnak cu hi ka mun ah hin Min Aung Hlaing bantuk thlacamnak a si. Cucun pahnihnak cu a tawinak tin ka van chim lai mu. Phunzai lungtlin lo in chim. Hi bantuk thlacamnak cu Pathian kha a thlacamnak kha nitin tein a thlacamnak si loin a huam caan i a thlacamnak kha Pathian nih a leh lo tikah khan Pathian kha a mawhchiat. Cucu na nunnak zong ah na ton lai ti cu ka chim ngam ko. Huam caan ti lawng i kan thlacamnak voikhat voihnih kum khat i voikhat voihnih harsatnak kan van ton caan i a thla cam hau ti thla kan cam i Pathian nih a kan leh lomi khi daw Pathian lila kha kan mawhchiat cu. Cu bantuk thlacamnak cu phunzai thlacam si. Kha bantuk nan cam dik sia khan cun cam lo cam lo lo khin um u law nan caah a ṭha deuh kan caah a ṭha deuh. Cun a pathumnak cu thinhun thlacam. Thinhun thlacam cu si Bawipa hi chan chan hi thla ka cam ve cang ko le zirong dah tu tiang na ka leh bal lo Pathian kha ko ko kan chim ahcun a chiat kan kan timh. A chiat kan kan timh. Bawipa hi ka thlacamnak khi thla thum ka cam cang, thla li ka cam cang, tunu thla khat ka cam lai i na ka leh lo si khan cun za bak cang seh. A chiat kan thlacam si. Thinhun thlacam si. Hi pawl hna hi khoika dah a va lang ti si si ahcun huam caan hrawng lawng i thla a cammi nunnak ah a va langmi khi si. Huam caan hrawng lawng i thla cammi nunnak ah a va langmi thlacamnak khi si. Cucun lungawṭawm thlacamnak lungawṭawm thlacamnak ahcun full stop in a dong lo full stop in dong lo in question mark in a dong peng. Hihi cu zapi ho kan struggle cio lai. Keimah zong ka struggle cuahmah ko, nannih zong nan struggle ko lai ka zumh ko. Zumhnak in thlacam u a kan ti sihmanhsehlaw thla kan thlacamnak lila kha mi tam u cu lung kan hrin cio ko cu. Cuacun kan thlacamnak lila ca hmanh ah khan fakpi in kanmah le kanmah zong thla kan i camhpiak a hau. Cun ai uahmi, ai phorhlaw ngaimi thlacamnak. Hi thlacamnak hi cu kan phale cem ah khan cun thlacamnak si ti lo. Thlacamnak in Pathian nihsawh khi si cang. Zeiruangah Pathian hmaika ai phorhlaw khomi hom kan um lo. Hawinak in Pathian nih cawnnak lei in thlua a kan chuah do si zongah Pathian hmaika ahcun zero ṭhiamṭhiam kan si. Ai porhlaw ngam dingmi hom kan um lo. Hi bantuk thlacamnak ah khin cun a ka cun Pathian kha a chim lai na tein a thinlung ah khan amah le amah kha ai cawisang mi si. Yo cun na thlacam lio khin Bawipa Bawipa ti na ti i nangmah le nangmah kha mi nakin ka sang dawh ka thiam dawh ka hngal deuh ti hna i na lungthin in nangmah le nangmah hna kha na rak i cawisan sual si khan cun na thlacamnak lila nih khan Pathian kha a nihsawh. Pathian zei a rel lo. Cuacun cu thlacamnak kan timi hi thlacamnak kan timi hi Pathian nih hriamnam ngan bik ah a kan chiahpiakmi a kan pekmi a si. Sihmanhsehlaw cu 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 Satan zong nih hin amah hriamnam ah a rak hman khawh ve ti hi a tak in kan theih peng ve hau. Cuacun cu ka chim peng cu thlacamnak timi cu thazaang a hau. Thazaang a hau. Rianṭuanmi nih cun kan theih ko lai. Rian hna kan van ṭuan i kan tha bat hnu ah khin cun duh ning zong thla kan cam kho ti lo cu kan tha ba cang le. Le thla kan cam ko ti in serem lo hna in thla kan cam si si ah khan cun atu i ka van chimmi vialte hi kan nunnak ah a um khomi si. A luan ciami caan zong a um khomi si i hmailei zong ah hin a um khomi si ca hin kan thlacamnak lila zong hi ṭha tein kan zoh ṭhan lengmang a rak hau. Amah le mah ai phorhlawmi hna thlacamnak ah cun Pathian kha sunparnak pe lem loin amah le mah kha sunparnak ai pemi a rak si. Cun a donghnak ah cun chungthu lengnak thlacamnak chungthu lengnak chungthu leng chungthu lengnal chungthu lengnak thlacamnak si i hihi cu saupi van chim ding sana te saupi ka chim ti lai lo bana bia ah Bawipa vawlei cungah missionary an missionary an kar khawhnak ca ding ah tiah thlacam i ka fanu ka fapa cu kalter hlah. Chungthu lengah thlacamnak si. Pastor te hi pastor te pastor te hi rak thawm hna law pastor te hruainak kan kar hlang khomi kan si khawh nak hnga tiah thla cam ṭung i pastor te hruainak zei rel lo. Kan nubu upa hna, kan mino upa hna, kan Khrihfabu upa hna hi nangmah nih lam rak hruai hna law kan nih zong zumh awk tlak tein an hnu kan zulh khawh nakhnga tiah thla cam ṭung i nubu nubu upa zong zei rel lo, Khrihfa upa zong zei rel lo, mino upa zong zei rel lo kan si sia khan cun cu bantuk thlacamnak cu chungthu lengnak thlacamnak si. Cun mi tam u cu thlacamnak kong hi study van tuah le doh tikah hin mi tam u cu kan thlacamnak lila nih hin kanmah le kanmah hi bel nang kan i nalhnak a tam tuk. Bel nang kan i nalhnak a tam tuk. Cun kan thlacamnak lila hi ralrin kan i ralrin ngaingai hi a rak hau. Sihmanhsehlaw Pathian nih a cohlanmi thlacamnak cu titer loin a taktak a simi kan thinlung taktak in kan nunnak taktak in lungthiang taktak tein thla kan cammi hi Pathian nih a kan theihpiak a kan cohlanpiak. Cucaah cun fakpi in kannih zong Pathian sinah thla kan cam hau. Zeiruangah na nunnak hi ṭha tein van i zoh hmanh. A luan ciami zarhkhat maw zarhhnih maw thlakhat chung na thlacamnak vialte ka van zoh hmanh tuah ni ka chimmi vialte khan na nunnak a khat lai. Na nunnak a khat lai ka chim ngam. Lungthiang taktak tein thla a cam khomi cu kan tlawm tuk. Kan thlacamnak a tam u zong hi ka duhnak tling seh timi thlacamnak a tam tuk. Lungthiang taktak ne thlacamnak ah cun submission kan timi Jesuh Khrih nih ka pa ka duh bang si hlah seh na duh bang si ko seh ti kha a lung taktak tein a chim khawh peng lai. Mi tam u cu kan chim kho lo. Mi tam u cu kan chim kho lo. Kha hi pawl hi cu ka van hi cu ka van ka van lonh lai i cucaah cun nitin tein lungthiang taktak tein zungzal in thla a cam khomi kan si khawh nakhnga kanmah le kanmah ca zongah fakpi in thla kan cam hau. Kan thlacamnak lila kha kanmah caah tak tein ka thinlung takin thla cam khomi ka si khawh nakhnga rak ka bawm ko tiin fakpi in kan thinlung bungh in Pathian hmaika ah thla kan cam lengmang hau. I ka hmun ah thlah loin fakpi in thla cam peng kan duh kar hlan kan duh ahcun thil pahnih ralring tein kan nunnak ah kan zoh dingmi um. Cucu pakhatnak ah vawlei thilri, vawlei nuamhnak fak tuk in i khuhter, i ukter lo ding. Na nunnak hi vawlei sinak nih fak tuk in an uk i vawlei thilri lawng te na ruah sual si si ah khan cun Pathian duh ning cun thla na cam kho lo hrimhrim. Cucun thla zong na cam kho theng lai, thla zong na cam theng lai lo. Cun pahnihnak ah sual a si tiah fiang tein theih komi hramhram in tuah chih lo ding. Mi tam u cu hi sualnak hi ahohmanh nih an thei lo, keimah lawng nih ka hngalh tiin sual kan thuhmi zong khin um. Matthew cu sual kan thuh lawng hmanh si loin sual a cawmmi zong kan um. Nithum ni thawngṭha chim tikah hmaithla hmaithla si ko rua ka ti ka chim te lai. Sual sual hmete zeitluk in dah ṭih an nun timi kong ka chim te lai. Sualnak he kan i ciah chung paoh cu thla zong kan cam kho taktak lo. Cuahcun thinlung taktak in pehtlai tein ngol loin a zungzal in thla a cam khomi kan si kan sinak ca ding ahcun kan theihmi sualnak vialte zong kha kan thlah dih hau i kan ruahnak, kan nunnak, kan thinlung, kan zeizong vialte zong kha vawlei sining nih uk loin cunglei nunnak tu nih a kan uk lawng ah hin ngol loin zungzal in lungthiang tein thla kan cam kho lai. Cuahcun hika hmun ah hin zeiruang ah dah Cathiang chungah a zungzal in thlacam u tiah a kan fial. Vawlei kan nun chung cu sualnak vawlei ah a nung rihmi kan si caah hin tukforhnak chungah a khatmi kan si i cuahcun tuchun ah kan nu le pa hna tukforhnak nih an phak si si ah khan cun thlacam law cu cu thlacamnak hmang in tukforhnak cu na luat lai. Hika hmun ah harsatnak a tong cuahmah mi na si maw? Cu harsatnak a tongmi na si cun thlacam law cu harsatnak chung cun na luat lai. Hika man han lungretheimi na si maw? Lungbuaibai na um maw? Na lungbuaibainak kha na hawi na hawipa kha va chim la, thla cam law cu na lungbuaibainak chung cun Pathian nih an luatter lai. Hika man lunghrinnak a neimi na si maw? Lunghrinnak a neimi na si si ahcun thla cam law Pathian nih cu lunghrinnak chung cun an chanchuah lai. Hika man ah hin a thinphangmi na si maw? A thinphangmi na si ahcun thla cam law cu thinphannak chung cun Pathian nih an chanchuah lai. Thazaang zong an pek lai, ṭhawnnak zong an pek lai. A zawmi na si maw? A zawmi na si cun tuchun ah hin thla cam law cu na zawtnak chung cun Pathian nih damnak an pek lai. Atu ah hin a thi cuahmah mi Taksa zong in siseh a thi cuahmah mi kan si maw? Ihkhun cung hna ah a ril cuahmah mi sizung cung hna um cuahmah mi kan si maw? Thla cam u sih. Pathian nih a tuah kho lomi um lo, damnak a kan pek lai. Hi kam ah kham ai fiang rih lomi Pathian pennak a co rih lomi kan si si ahcun thla cam tuah hna u sih. Pathian nih a kan luatter lai. Zun ni tin tein Pathian zaangfahnak a herhmi kan si, Pathian vel a herhmi kan si, Pathian chiti a herhmi kan si, Pathian mithmai peknak a herhmi kan si, Pathian ṭhawnnak, Pathian fimnak, Pathian ṭhatnak kha a herhmi lawngte kan si. Hi thil vialte hi na herh maw? Tuchun caan ah van in hal hna ding law, Pathian zaangfahnak na herh maw? Kan herh. Pathian vel kan herh maw? Kan herh. Pathian chiti kan herh maw? Kan herh. Pathian mithmai ṭha kan herh maw? Kan herh. Ṭhawnnak, fimnak, ṭhatnak kan herh maw? Kan herh dihmi si. Khi vialte khi Pathian sinah hal ca, Pathian sinah hal ca, thla cam ca, Pathian pe an pek lai cu. Khi vialte khi teh kan herh tiah khin kan nunnak ah teh kan thei kan thei rengreng maw? Cutak ngai ahcun zeiruang ah dah zumtu pakhat dirhmun in thla kan cam lo ti si ahcun hi thil vialte hna hi kan nunnak ah kan herh lo tiah kanmah le kanmah kan i theih lo caah kan Pathian sinah thla kan cam lo khi si cu. Nitin tein a zungzal in hi thil vialte hna hi nitin tein kan herh peng. Thaizing ah hin Pathian zaangfahnak ka herh lo tiah ti law. Pathian na zaangfahnak ka herh lo. Tu chun caan zong tu thaizing zong ah na zaangfahnak ka nunnak ah ka pe hlah te hmanh na ruah lo ning in harsatnak a phunphun na tong lai. Hi thil vialte hna kan nunnak ah kan herhmi si. Zeirong dah tuchun caan hi vialte hna ka van chim ka van chimnak bik a ruang cu thlacamnak lei ah hin hi thil vialte nih hin kan hruai do seh ti ka duh. Kan hruai do seh ti ka duh. Na nunnak caah zeidah ka herh ti kha na a cam na thiam lo zongah khan Bible ca kha rel law Bawipa kai lawm ti khan lawmhnak kha tampi kan chim ko. Thangṭhatnak kha tampi in chim ko. Voi zeizah dah Pathian nih an zaangfahmi cung ruangah lawmhnak bia na chim? A vel cungah zeirung ah dah damnak na chim, lunglawmhnak chim? Atu ah hin hika hmun ah taksa in kan dam i hika hmun i kan phak khawhnak na bia a ruang cu damnak a kan pek ruang a si cu. Ṭhawnnak na a kan pek, fimnak na a kan pek. Kan nu le va karlak zongah, cucun innchungkhar zongah sik tluk in kan i sik lomi hna hna zong khi taktak ngai ahcun Pathian nih fimnak kanmah le kan tawk tein a kan a rak kan pek ca khi si ko cu. Ka van lonh lai. Cu ahcun kan nunnak ah thlacamnak hmang in zumhnak ah kan ṭhang. Thlacamnak hmang in ruahchannak zong a ṭhawng, thlacamnak in nunnak ai lawm, thlacamnak in thinlung zong a dai. Chiaṭha thleidannak zong a thiang, tukforhnak zong a tlau. A rop rawhnak zong in rawhnak rawpnak zong a zorter. Cucun duhnak thinlung zong a alhter i duhnak zong a tharchuah. Minung hi thlacamnak lei ah zeisi hmailei ah a kan tharchuah chin lengmang cu. Thlacamnak nih thil ṭha a chuahpimi hi tam tuk a rak um ko na tein kan thei tawn lo. Cucaah cun zumhnak le kar kan hlannak zongah kanmah kelte kan si peng. Nu le pa zong Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa kan cohlannak kha a kum in kum nga, kum hra, kum hlei nga zong a si cang men lai. Kei Jesuh Khrih Jesuh Khrih khamtu Bawipa ka cohlannak hi atu tiang ah cun kum 12 lawng si rih. 2012 ah Pathian dawtnak theimi ka si. Zumhnak lei kar ka hlannak lebang ah khan cun teenager lawng ka si rih. Hika hmun ah thlarau lei thlarau lei van chim si ah khan cun ka u le le ka nu le ka pa lawng te nan si. Sihmanhsehlaw zeirung ah dah hi thil vialte na nunnak ah a lang lo ti si ah khan cun a chuahtertu thlacamnak cu pei nan tuah fam lo cu. Tuan i kan chimmi cunglei in cunglei nunnak in khat loin vawlei nunnak in hme kan khah peng cu. Hi thil vialte hin kan nunnak ah um si ti kan duh si sia khan cun thla kan cam hau. Cu thla cam kan timi zong cu heh tiah 24 hour kha khup i bil in kun zong khi a hau lem lo. A caan te kha kan chia i minute 10 te maw minute 5 te maw oh hi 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 caan te hi cu Pathian ka pek lai tiin thla kan cam tikah khin dawh Pathian nih kan hmuh lomi kan theih lomi tete hna kan tei kholomi te hna khi a kan hmuhter i a kan theihter i a kan teiter tawn cu. Taktak ngai ahcun Kanmah nunnak hmang in zeiruangah dah tette hna kan khan khawh kan khan khawh tawn lo? Zeiruangah dah mi nih tette an khan ciami hna khi kan i lak in mi sinah tette kan khan tawn ti si sia khan cun kan nunnak ah thlacamnak zong cu a rak tlawm tuk caah si cu. Thla hna kan cam tikah khan Pathian nih teinak a kan hrawmmi kha teinak a kan hrawmmi kha midang sinah tette kan va khan tikah khin midang ca zongah thazaang a rak si tawnnak khi a rak si. Cuacun thlacam hi ngol hlah usih. Cuacun ka hin Paul zong nih a timi hna cu a zungzal in thlacam. Zeiruangah a zungzal in thla nan cam ahcun si kan nunnak ah lawmhnak zong um lai. Lawmhnak zong a um lai. E, a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Cun Pathian sinah lawmhnak chim peng u timi kha hi pathum hi hmun khat te ah a kal ṭi lengmang mi khi a si. A zungzal in lawmh kan duh si si ahcun thla kan cam peng ve hau. Na tonmi thil kip zongah khan Jesuh Khrih chungah lung i lawm u ti kha Cathiang nih a kan fialmi khi si. Cucu a takin kan nunnak ah a langh khawhnak ca ding ahcun ngol loin, ma loin, nitin tein thla kan cam peng hau. Rian hna kan ṭuan cuahmah khin, na ṭuan cuahmah mi rian hna cungah khan na zai sual maw, kan zai sual maw? Rian hna kan ṭuan tikah khin Bawipa hi hi rian na ka pekmi cung zongah kai lawm, ṭuan ṭuan khawhnak, kutke thazaang tlamtling te na ka pekmi cung zongah kai lawm, na thinlung te khan Pathian kha hei chim ko, maka kha a tlingmi thlacamnak a rak si. A tlingmi thlacamnak a rak si. Cuti i Pathian sin i na thinlung te zong thla na cam khawh si si ah khan cun a zungzal zong nai lawm kho lai i na tonmi thil kip ah khan harsatnak zong a phunphun in na ruah lo, na ruah lo leng tiangin harsatnak hmanh kha va tong law na tonmi cungah khan Jesuh Khrih cungah nai lawm kho ko lai. Hi pawl hi cu naite zongah khan post khan ka chimmi si i a rel lawng ka van rel lai. Cun nun thianghlim in kan nun khawhnak ca ding ahcun hi hi thlacamnak hi a biapi mi si i thlacam cu sual thattu a si, thlacam cu ṭhawnnak phurtu a si, thlacam cu teinak petu a si, thlacam cu nun thianhlimnak a chanchuah khi promo a tuahtu si i thlacam cu pakhat le pakhat bia i elnak zong a daihtertu a si. Cucun thlacam cu harsatnak kan tonmi vialte zong a kan lakpiaktu, a kan hlawnhpiaktu si i thlacam cu Jesuh Khrih fiang tein thuk chinchin in a kan hmuhtertu zong a rak si. Cun Bible ca na relmi te kha nai fian lo zongah khan pastor te zong khi va hal hmasa hna hlah. Na lung taktak tein kha nai fianmi kha fian na duhmi kha cu nai fian duhmi cu Jesuh Khrih sunparnak ca ding a si si ahcun Bawipa hi Bible cacang te hi kai fiang lo ee aw Jesuh Khrih sunparnak ca ding ah le Jesuh Khrih fiang chinchin in kan hmuh khawhnak ca ding ah hin hi Bible cacang kai fiang lomi te hi rak ka fianter ko tiang na lung takin thlacam law Thiang Thlarau nih kha Bible ca te kha fiannak an pek lai. Cu thlacamnak zong in a rak rami khi rak si. Cucun thlacam timi zong hi Jesuh Khrih fiang tein kaupi in thuk chinchin in a kan hmuhtertu khi rak si cu. Cucun na, na, na nunnak caah thlacam. Cucun thla na cam khawh chinchinnak ca dingah khan nangmah le nangmah ca kha fakpi in thla a campiak. Nitin te nitin te thlacam, nitin te thla na cam lo ahcun lungnuam loin na um lai, dam loin na um lai. Hi kan William Law nih a chim William Law nih a chimmi cu thianhlim nun le lawmh nuamhnak in nun a biathli cu thlacam hi si ti. Cun thlacam timi cu cawn zong cawn khawh si i cawn zong cawn khawh si lo. Thlacam timi cu theory in cawn khawh si lo. Hika hmun ah hin theory in a phunphun in chim hmanh ning law nangmah pumpak te na cam lo ahcun thlacam na cawng lo tinak si. Thlacam timi cu zeitindah na cawn lai? Thlacam timi cu thlacamnak in na cawn lai. Tuni ah hin minute pakhat na cam lai i hmai thla ahcun minute panga na cam kho lai. Cun thlacam timi cu thlacamnak lawnglawng in cawn khawh a si. Cuahcun na nunnak ah hika hmanh ah a zungzal in lawmh na duh maw? A zungzal in lawmh na duh si ahcun thlacam. Ka ka a muru bik cu si ko. Cucun kan Khrihfabu zong kan Khrihfabu zong atu ah Pathian zaangfahnak thawngin nitin tein thlacamnak kan nei peng. Hi thlacamnak kan neihmi hna zong hi suimilam pakhat te a si na tein sullam a neimi a rak si. Sullam a neimi a rak si. Pathian rianṭuannak le Thiang Thlarau rianṭuannak ah hin zeitik hmanh ah strategy ṭhaṭha kan suaimi siseh, cucun zei bantuk organization kan tuahmi, zei bantuk plan kan tuahmi, zei bantuk ministry kan tuahmi hmangin Thiang Thlarau cu Khrihfabu chung a cawlcang lai lo, rian zong a ṭuan lai lo. Thiang Thlarau nih rian a ṭuannak cu minung hmangin a ṭuan i cu minung cu zei si thla a cammi hmangin rian a ṭuan peng. Kha kha kan theih peng hau. Cucun tuchun caan zong kan Khrihfabu ah hin revival, thlarau revival tlung seh law, hliphlaunak ṭhangphawhnak tlung seh ti kan duh si si ahcun thla kan cam hau. Program ṭhaṭha kan tuahmi, a dang i activity ṭhaṭha kan tuahmi hmang khin zeitik hmanh ah Thiang Thlarau a cawlcang lai lo. Khi khi cu minung cawlcanghnak sawsawh menmen khi a rak si. Thiang Thlarau nih hin minung a hman, thla a cammi hna minung a hman ti hi tuchun caan ah van i fiang hna usih ti hi ka duh. Cun Elijah zong thla cam i Pathian nih a thlacamnak a leh ko. Hezekiah, Hezekiah zong thla cam i Pathian nih a thlacamnak a leh ko. Daniel zong thla cam i Pathian nih mang leh khawhnak a pek ko. Jonah zong thla cam i a thlacamnak Pathian nih a leh ko. Peter zong thla cam i a thlacamnak Pathian nih a leh ko. Kauna Paul te hna, Silas te hna thla an cam i an thlacamnak Pathian nih a leh ko cu te. Na hal lomi cu Pathian nih an pe lai lo, na halmi lawng kha an pek lai. Kha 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 zumtu hna nih cun a tak in kan theih i kan i fian a hau. Cuacun thlarau in a hrin ṭhan taktak cangmi kan si si ahcun thlacam loin kan um kho lai lo. Na belte in khamh kai fiang bak ko tiah na timi thok in tuni tiang thla hna na cam lem rih lo si sia khan cun kha khamh kai fiang na timi tu kha cu thluak tiang lawng an si. Thluak tiang lawng an si. Cun ih lai le ei lai hrawng ah thla na cam lai i pumpak tein caan lak timi le hika hmun i a zungzal in thla cam u timi kha cu na nunnak ah pakhat hmanh a lang lai lo. Cun kan nunnak ah Khrih fiang deuh in kan hmuh khawh chinchin nakhnga kan nunnak ah a zungzal in kan lawmh khawh nakhnga kan nunnak ah kan tonmi zei bantuk thil kan ton kan ton paoh ah kan ton zongah Jesuh Khrih chungah kan i lawmh khawhnak ca dingah cun a zungzal in thla kan cam hau. Cucu cu Cathiang zong nih a kan forhmi, thazaang a kan pekmi, a kan sawmmi a si i tuchun caan ah nulepa nih ka hmun ah a rami vialte hna ka hmun ah a zungzal in thlacam u timi zong hi Pathian nih nawl a kan pekmi si caah hin kan kan sinak ai dang cio lai. Minute 5 te hi minute 5 te hi cu Pathian caah nitin tein ka pek lai nai timi ni caan te kha Pathian sinah pek khawh peng i zuam law cucu na, na, na pek khawh na pekmi te kha Pathian caah cun zung, zungzal thlacam a si ko. Acun tuni thok in i van kan phak hlan tiang zungzal in thla a cam khomi kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan zapi te thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi tein dir hna sih.